Are you going to say nothing about what happened at my brother's house? Ella, I'm talking to you. And what do you want me to say, Victor? What? You saw the smoke. You know very well that I am asthmatic. You could have sat outside. I needed to leave the area. What do you think my brother is going to think of us? Of me? Is that what this is all about? What he thinks of you? What about me? You've not had an attack in a year. Because I take precautions. This was your first time. What happened to making compromises? Over my health? It was rude and selfish. You were being inconsiderate. No, you are being inconsiderate. Hello? Mommy? Ella, my baby, what happened? Ndo, be careful, eh? Na wa o. This oil just dey burn person body as e dey splash everywhere. I think say you don add pepper now. I never add o. See the thing sef, e don dey dry now now. And na the thing wey I dey talk be that. Na so my oil go just dey do, everywhere smoke go just full am. No be why Victor wife comot your house today? See am mouth, aproko. Na because she no get respect. Mama Obed, na you yourself use your mouth tell me say na plenty smoke chase am. Na so, no be she I bin dey cook for. You dey too quick vex. Think am. She fit get that asthma disease wey Victor talk o. You want make the girl die for your hand, abi? Look, navigating a new family isn't always easy. Do as I say, and then come spend the weekend with me. Tell Victor that I asked my daughter to come. Love you, Mom. See you soon. See eh, Mama Obed, you sef you get daughter o. You go like make this kind thing do am? Help me pass that oil abeg. My own daughter get respect. Why this oil come dirty for under now? Eh? No be just now now you put oil for that food? I just put am o, but e dey dry fast fast. If I no put again, e go burn. Ma, I am very sorry for how I acted. Mama Obed, I am very, very sorry for how things went down. Went down? And should I even be calling her Mama Obed? Ha! This oil get plenty dirty under o. Abeg wait make I go bring my own. No be my name be that. Mama Obed, how long have you? I'm sorry. I came to apologize for what happened today. I could have handled it better. You no go enter. Victor tell me say you get asthma. Now I know say that smoke no good for you. I should have stayed. As woman, you suppose stand your ground. No let anybody make you do wetin you no want. So, you're not angry? No be say I dey vex for you. Na because you just comot like that and you no chop the food wey I dey do. I will eat it now. No, I dey with Mama Blessing for back. Make we go meet am. Before we go, let me put this one here. Wetin be that? A little something to say I am sorry. No need for that one now. I insist, Mama Obed. Hey! All this one for me? Mama Obed, you wan make my food burn? Why you dey? My food don almost burn for. Na Ella be this, Victor wife. Ah, ah, our wife, oya come sit down. Na the oil wey you get be this. See as e don slip. E no better pass your own wey the dirty full under. Ah, Ella, which one you go use? Isn't it difficult to cook with that? Ah, e no easy o, but na wetin our money fit buy we dey manage. Na true. Mama Obed, I brought some oil for you. I think you should try it. I'm sure you'll enjoy the experience. The oil wey dey inside that bag? Mama Obed, why you no bring that one for me? Why you bring this one wey don slip? Na you dem give, na you. Go bring that one, joor. Abeg o, bring oil for me too. I dey come.